Iawn ta, i ni dy pot noodle mwyaf next level, mwyaf cool, sy'n rioed i cael ei wneud. Eli be mae'r rodyn wedi cael. Pot clai Chinese. Dwi'n lyfio hwn. Dim bach mwy cool na'r pot Bombay Bad Boy ti'n cael o siop, ynddi? A fama, dwi bol porc mochyn Cymreig. Waw, mae'n edrych yn stunning, ynddi? Dwi wedi simro hwn am ryw awr a hanner mewn stoc. Di hitio fod bach o cumin, fennel, caraway, smoked chili, Worcestershire sauce. Dwi'n lyfio hwnna. A bob tro, cadw ar liquid gold yma. So hwn di'r stoc a'r fat sydd yn endro o'r porc. A crant lleol di prepio'n barod. Ta be, o dipyn o ffaff, mynd i 4 kg crant yndi. Mae hwn di cael ei prepio'n barod. Dwi'n lyfio fo. A li'n cwld hyn? Noodles gwydyr. Hyn jyst i socio mewn dŵr poeth am ryw chwarter awr. Maen nhw'n barod i fynd. Maen nhw'n plannu allan o mung bean starch. Neith unrhyw noodle y job i hwn. As ti'n efo pot clai Chinese, neith wok y job hefyd. Iawn ta. Yn gynta, dwi'n mynd i cychwyn off efo sos Thai style, efo llwyth o limes, efo punch galad, sy'n mynd i orffan i off just pan dwi'n syrfio noodles. Iawn ta. Lime amdani. Dim yn Thai sos eb lime na di. A dwi'n licio'n boeth, e. Dechrau fi erbyn on, dwi'n licio cic. So, digon o chili. A dwi'n mix o chilis yma, chili normal. Hwna'n dechrau rhyw scotch bonnet. A twa, os ti'n licio lip numbing spice ydw dwi, just tynnu'r seeds allan, twa. A mae'r un yma edrych reit deadly fyd. Fewn â fo. Dwi'n meddwl mae'r chilis yna mynd i chwthu socks fi off. Dwi'n gobeithio mae Dari licio cic, ia. Dwi'n gratio, dim bach o shallot i fewn. A tra di wrthi, gratio, dim bach o garlic fewn. Ideal. O, ta be, mae'n dod yn ymlaen o dda. Dim bach o nam pla fish sauce amdani. A ma' hwn yn reit hardcore hwn, so just dim bach, ta. Dim bach o sugar brown. Melys a syr. Fewn o dim bach o chives. A just cymysgu bod dim efo gilydd. Ma' hwn jyst yn mynd â fo next level yn y diwedd, so mae'n diadio zesty, fresh, blas really cool sy'n jyst yn mynd i torri trwy. So mae dipyn o brastar, dipyn o ffat ar y porc noes, mae'r cranc yn reit rich, so mae'n gyd amdano'r contrast, ie. Dwi eisiau pethau cwffio am y taste buds yna sy'n ar tafod fi. 2 munud o waith. Boom! Yes! Wan, dwi eisiau turbochargio'r stoc ma, efo glyd da o fish sauce, oyster sauce, soy sauce tywyll, a dipyn bach o soy sauce yslawn. Wedyn, just sleisio'r porc ma'n reit dyna, a da ni barod i ddechrau leirio'r pot clai. Dim bach o olew, just touch bach i'r gwylod, a wedyn dwi eisiau cyfro'r gwylod i gyd efo'r bol porc yma. Ideal. Fewn dim bach o'r noodles. Mae'n noodles really here. Rhaid dim bach o'r cranc trwy fo. O, kind of massage efo fewn i'r noodles. O, yes. A wedyn y liquid gold yma. Waw. Ceiad ar y tan o fo. Wylai, dim yn 10 munud, boi. Iawn ta, mae'r pot noodle ma di fod yn byblo am ryw 5 i 10 munud. O, ti'n barod am hwn on. Ti'n barod am hwn on. Yes! O, mae'na boeth. O, alu'r lliw ar y noodles wan, so maen nhw'n troi atha noodles aur wan do. Maen nhw jyst yn cymryd lliw o'r stoc, y blas neu gyd. Topio fo efo'r clo. A efo'r sauce hardcore ma. Just drizzlo'r sauce ar. A na chdi, pot noodle, surf and turf, crant lleol, bol porc, llwyth o love, hardcore sauce. O, ni am cadw'n authentic a iwsio chopsticks, ond pan ti'n fawr bystyd sausage oedd fi, anghofiau fforc amdani. Alu'r noodles ma. O! Ma' hwnna di chwalu bren fi. Ti'n methu cheatio fo fyny stoc a prynu stoc o siop, iawn. Ti'n dod y stoc, berwi'r porc, dod â love a cariad fewn i stoc. A mae gyd o trwad. Mae'r noodles gwydyr dam signo yr holl flavours na. A mae'r sauce na. Mae'n reit hard hitting, ond dwi'n lyfio un boeth. A to be, mae Dari fewn am treat. Lle mae o da?
Gary? Hey, diolch. Yes, legend. Eli Roxy'n apus o'ch di. Sut oedd i ar y fenna heddiw? Iawn, sti. Hwna rhywbeth o brathu heddiw? Oes, di'n ddau bethau, ia. Fi di neud i fi ta, Chris. Pot noodle, ie? Oce, iawn. Ti'n licio pot noodle? Dwi'n tad. Mae'na belly pork, ie? Cranc. Ia, Cranc chdi. reit. Cranc o'r y byd. Ia. O, ti'n beth, Dari, mae yna. Mae yna. Awe, ta. Mae yna. Na'n disgwyl. Gorau, dadl oeri rhywfaint i ni di llosdi lled na. Ti'n meddwl? Iawn, ta jyst gadael hwnna chilio 2 munud, ie? Ie, ie, Gadael chilio 2 munud. Ie, ie, Enjoy'r fyw ma. Ia, ia. Os oes dipyn yn slips yn bita bwyd mor, wan, ti'n fel? Oes, mae'n chwyth bobl beth, oes. Just dryd o'i brynu, ia. Ie. Di pysgotws mae'n gael i pries amdano fo, ydy. Na. Pobl eirio sy'n gael i pries amdano fo, ia. Wel, mwyn di oeri, os eisiau trio fe, Edgar? Ia, ideal. Ti'n gorau cael bach o'r pork belly, dim bach o'r cranc, dim bach o'r bod dim ar ni. Ti'n gythag i fi? Slywyn plellell. Hwna'n di. O ie, eisiau yna. Ceg bach i ni, gwe. Bol mwr, ia. O. Ie, trai rownd i'r camera, nad o'ch di, ie? Lovely boy. Mae o. Mwna noeth. Gynna draw fi. Cei, di hwnna adra chdi. O, wel neud hwn, ia. Yn gorau fi gael o. Lovely boys. Ne. Baked love, mate, baked love. Dim bach o bleeps ar hwnna, ie? O, blips. Iawn ta, mae crempogs yn really syml i wneud. 2 myd o flawd codi, 2 myd o lefrith, 2 wy, pinsiad o halan, a just whiskio'r batter tan ma'n smooth. Bach o fenyn yn y badall ar wres canolig, a leidlo'r batter mewn. Unwaith mae wedi dod yr rhydd, mae'n barod am y flip. Nailed it. Iawn ta, crempog di wneud. Ideal. Dwi'n bach o caws Cymreig fyma a dwi'n bach o dwyer mwyn am di toddi yn unreal. Ti'n methu cael crispy pancakes heb breadcrumbs really cheap, really orange. Dwi'n mynd mewn y bara ydy breadcrumbs am mor orange. Anghofia, panco a breadcrumbs posh i hwn. A star of the show. Wow. Dwi'n lyfio fo, neu rhywbeth really bitter, rhad, ond efo truffle, werth 70 quid. Be gyd i well. Iawn ta, sauce caws. Dim bach o menyn, so jyst neud rŵ bach. Unwaith o'r menyn di toddi fewn a dim bach o blawd. Fewn yn slo bach efo llefrith. Dwi'n cario ymlaen wisgo'r llefrith i fewn tan dwi efo sos gwyn tew. Wedyn off y tân cyn adio'r caws di gratio. Glyfu cheddar Cymreig a gruyere eithan gwy neis. Dwi'n taflu cubes o ham Cymreig i mewn, bach o halan a pupur, cyn gratio'r nugget stunning ma o aur du. Cael ei lliw ar y truffle la. Dos na'n blas fatha fo, mae'n nutty, mushroomy a llawn umami. O, dwi'n hapus hwnna wan. Gadael hwnna cwlio lawr wan, cyn rhoi nhw mewn yn y crempogs. Unwaith mae'r filling di oeri, dwi'n pacio'r pancakes ma, a brwsio chydig o wy ar yr ochra fel bod y filling ddim yn dod allan pan maen nhw'n cwcio. Wedyn dwi'n rhoi nhw yn y blawd a'r wya a gwneud y siŵr bod nhw'n cael cyfryn da o'r breadcrumbs oren crazy ma. Ac ar ôl hanner awr yn y popdy ar 180, mae'n amser crempog crispy. A unig peth sy'n gorau syrfio crispy pancakes ydy fo hot sauce favourite chdi. Dwi'n really hapus efo sy'n hyn troi allan, ia. A am y brethiad cynta, dwi ddim yn mynd am dip, dwi jyst eisiau blasu y crempog crispy. O, ti'n beth, mae'n teimlo dal really boeth ond dim ots na fo. Mae'n blasu oedd just crispy pancake, ond million times mwy next level, ia. Mae'r breadcrumb a'r pancake na jyst yn hwnna di'r blas, ia, hwnna di'r blas nôl yn y early 90s, to.
Mae truffle jyst yn mynd â fatha intergalactic. Dwi'n dal hyn, Christopher's Intergalactic Crispy Crempog. O'n i methu dadael vegans allan yn y programme Bwyd Bydyr ma, a hwn di'r tro cyntaf erioed i fi wneud vegan kebab. Next level, dwi wedi sortio allan yn cnaf yn kebabs wedyn, iwsio'r doner spit, a dwi'n isio hyn, celeriac. Hwn yn un o hoff veg fi, ond mae hwn ar gael trwy blwyddyn, a mae veg stunning, a dwi'n mynd i pimpio fe fyny efo barbecue sauce, vegan eto, efo ingredients cool, fatha shiitake powder. Hwn cael gwneud i met fi cynnan yn Nantmor, a mae hwn yn umami to the max. Date molasses, mae'n really melys yn eithriadio, flavour really cool i'r sos ma. So, prepio'r sos. Yn gyntaf, dwi'n ffrio llwyth o cloves garlic yn really isel am ryw 5 i 10 munud, tan maen nhw just yn cychwyn brownio. Wedyn tynnu nhw allan cyn iddyn nhw losgi. Mewn efo llwyth o shallots, a mae'r olew na wan yn infused efo'r garlic. At hyn, dwi'n adio llwyth o spices. Fa ma gyda fi allspice, coriander, smoked paprika, cayenne pepper a chili powder. Fewn efo, a ti eisiau cwcio'r spices yma allan. Wedyn dwi'n rhoi chop i'r peppers di'r hostio yma ti'n medru cael mewn jaria. Mae yna flas really cool ar hyn a geithio nhw'n amazing yn y barbecue sauce yma. Wedyn mewn efo'r shiitake powder. A mae'r mushroom powder yma, seriously, mae'n magic i vegetarians a vegans, ia. Nôl mewn efo'r garlics, bach o oregano, digon o halan, gweddill y dŵr o'r peppers, a'r date molasses. Mae'n really melys, so wneith y siwgr o'r date molasses ma really caramelaisio'r celeriac doner yn stunning wedyn, ia. Gyda fi apple cider vinegar fo yma, passata, un tin tomatoes neud y job. A gorffan ni off, wedyn bach o relish sauce, basically eitha Worcestershire sauce vegan, os a ddim fermented anchovies yn hwn. Dwi'n gadael iddo fo ffrwtian am awran dda, cyn rhoi o tu allan i chilio yn barod am y celeriacs na. A ty beth, mae mwsos trio sleisio hein yn denna fy hun, so dwi'n cael machine, dwi'n helpu fi sleisio hein mor denna a fedrau. So, just tynnu gwylod off. Top off, a just cael y croen off o'r cyllall. Sa'ch ddim oriau neu hwn o'r pilar. A ty beth, dwi yn lyfio celeriac, ia. Mae'n tebyg, mae'n texture tattoo, so mae'n lot mwy nutty, lot mwy depth of flavour, a mae'n vegan friendly. Ar ôl sleisio'r celeriacs mor denna a phosib, dwi'n beiddio nhw yn y sos. Wedyn syth lawr i hoff siop kebabs fi yn y byd, lle mae Mustafa a Hwsnw yn barod i helpu fi roi'r kebab yma at ei gilydd. Iawn Mustafa, iawn Hwsnw? Iawn. Iawn, Chris. Barod amdani? Yeah. So, do you eat this celeriac in Turkey? Yes. My wife always doing the celery salad Oh, nice. with the yogurt and walnut inside. Oh, like, Oh, lovely. fatha next level coleslaw Mustafa, dwi'n lyfio fe. Yeah. A ti'n behafio? Dim lot. Dim lot. Ar ôl sticio'r celeriac ar y spit, da ni'n rhoi pina fel ar y top i gadw fo'i gyd yn ei le. Ac ar y tân y fo, ia. Ar ôl rhoi trim bach iddo fo, da ni'n gadael o cwcio am chydig, wedyn beistio'r celeriac ma efo mwy o'r barbecue sauce. You remember me, Chris Bach, coming here? Chris Bach. Yeah, I You know. started I remember, Tara. yes. What's the best in Turkish? N-I. N-I. Çok güzel, en iyi. N-I. Knaver kebabs, N-I. Mae'r corneli wedi dechrau mynd yn crispy neis a mae'r barbecue sauce yn dew ac yn boeth. Dwi'n meddwl bod o barod i fynd, ia. Mae'n edrych fatha doner shawarma. Mae ynddo? Yndi. Ynddo? Ti'n beth dwi'n reit relieved, ia. Ni'n meddwl sa hwn yn gweithio'r reit mor dda hwnna, ond hwnna edrych yn stunning. Sa'n byd amdani Iwan, ond sticio fe mewn nambred efo llwyth o chili sauce a dipyn bach o salad, ia. Iawn, ta, nawn ni trio beth hwn, ia? Ia. Chris, mae hynna'n neis iawn. Mae'n ynddo? Yndi. Mae'n neis, mae'n smokiness, ynddo?
Mae'r seleriac yn absorbio blasus. A'r barbecue sauce hefyd. Ti'n cael barbecue sauce Ie. A pwy sy'n meddwl, ia? Dwi'n sefyll ar y stryd yn dre. Tu allan i Cnafon Kebabs yn bita seleriac kebab. Just leave it to cool one edrych. Mustafa, Yes, Chris. this is very nice, yeah? Nice. And can I have extra large Chris special chicken kofta combo? Okay, no problem. Brilliant, diolch yn iawn. Dwi'n lyfio hyn. Floyd style ar canol maes dre. Caffi maes yn packed. A dwi'n wedi bach o offal i chi heddiw. Sweetbread, cig oen. Dwi'n gwybod, dim yn edrych yn really appetising yn fanna, ia, ond trystio chi pan ti'n cwcio hwn yn dda. Sy'n blasiaeth ar chicken nuggets mwyaf next level ti rioed i dal. Dio ddim yn blasu'n lamio gwbl. A i fi, mae o'n ffordd really da o'r cychwyn, yr introduction fewn i offal, os da chi'n keen ar offal. Ella'r enw offal rhoi pobl off, ond seriously, di offal ddim yn awful iawn, mae offal yn next level. So, cyn cwcio yr nuggets cyd oen, dwi'n siarad aioli bach really syml i dipio'r nuggets fewn i, ia. So, os ni aioli, ta'n wy da. So, just cael ei iolc allan. Dwi'n gallu rhoi 2 iolc da i fewn. Ideal. Fewn efo pintio dy halan. A dim bach o powdwr mwstad. A cychwyn rhoi wisg bach ddo. A dyn slo bach fewn efo medium olive oil. Ti ddim is iwsio extra virgin efo hwn. Os ddech fi y licio garlic mayo, llwyth o garlic fewn. Rough chop i'r garlic. Mae llwyth o garlic fewn oes. Mae cyd oen a mint yn best mates ynddi. A dio ddim yn garlic aioli da heb juice lemon. A jyst adio mwy o olew tan ti'n cael consistency ti'n chwilio am. A na chdi, garlic a mint aioli. Porsiwn bach i fi a porsiwn bach i Ose. Mae'n essential socian y cyd oen mewn dŵr poeth a halan cyn dechrau. Neith y membrana sydd o gwmpas nhw ddod off heb draffath. So mae'r sweetbreads yma yn glands o'r gwddw y oen, so o'r thymus gland. Dwi'n gwybod mae'n swnio'n afiach, ond mae'r cyd mor rhad, mor blasus. I fi, mae offal yn even well na'r cyd, weithio, Os ti'n lawr i Llundain, mae'r top restaurants yn Llundain i gyd yn gwerthu sweetbreads a mae'n pris per pound mwy na lobster. O, a ni, golchi dilo, llai lawr, a dwi'n barod am nuggets cyd oen gorau yn y byd. A di'r nuggets yma, dwi'n mynd i wneud blawd defilled efo cic go iawn. Felly cychwyn off efo blawd plaen a cadio dipyn o bupur cayenne, powdwr mwstad a halan. Gnewch yn siŵr bod chi'n cymysgu fo'n iawn, ia. Dwi'n eisiau dim blobs o flawd plaen yn y canol. Unwaith mae wedi cymysgu, dwi'n rhoi coating da i'r sweetbreads a rhoi shake bach iddyn nhw. A sbio well mae'n edrych yn barod. Ydy rots? Ydy, di'n edrych well? Wedyn cynnesu bach o olew ar y tân. Dwi'n eisiau groundnut oil sef o smoking point uchel ac ar efo'r sweetbreads. Unwaith maen nhw ar y badall, gadwch y blawd defilled na mynd yn crispy, neith rhyw funud bob ochr y job. Oh, yes! Ali crispy. Waw, sy'n ni'n methu fod hapusach na beth dwi'n ia. Dwi'n buzzing. So, ar kitchen roll, drainio'r excess oil na off. Wow. Wel, mae yna just digon amser i ffrio'r ail batch ma cyn i O's gyrraedd. Iawn, Chris. A mae o dal yn meddwl bod o'n wedi drio nuggets CWR. Ti'n bet? Ti'n smelio'r chicken nuggets ma? Oh, unbelievable, unbelievable, mate. Wel, met, nes i ofyn i Will ddim deitha chdi dim chicken nuggets ydyn nhw, ond y thymus gland o'r cyd oen, gland o'r gwddw. Iawn. Ti'n rhaid i trio nhw, Iant. Sweetbread, We'll give it a go, ia. Ti'n gwerthu sweetbread, Do, di gwerthu lot, ia. Siwr. Ti fwy am doffel? O, ne, fod yn onast efo chdi, dwi wedi cael lot o offal dwi'n cael yn sboilio, do. Dad chdi'n bwtsiar gorau ar y byd, ti'n bita fillet steak bob bryd. Prime cuts bob nos, mate. Prime cuts. So ti'n y pobl sy'n prynu offal yn y siop, ia? Ti'n gweld y mwy o'r generation 9 a 10? Ia, generation yna, neu restaurants da, ia. Ie. Top end chefs yn prynu fel, ia. Be gyn ti'n y pot yna, Chris? Wel, ti'n dwi'n gwybod, ia, ar ôl gweld chdi ar nos Sadwrn pan da ni'n cael sesh, yn pailio garlic sauce ar dy donna, so ni'n meddwl sy'n neud garlic mayo bach i chdi. What a man, ia. Diolch yn fawr. Iawn, Tews. Olyr o. Unbelievable. Nuggets mae'n next level ti'n roed yn y deg. A na sprinklan bach o halan. A na ni, nuggets, cyd oen, sweetbreads, next level. Efo cic bach i O's, dwi'n gobeithio, ti'n fi licio cic bach, ia? Do,
Hot food, hot cars, hot women, ia Chris. Real Wil, Real Wil. Iawn, na'n o'r fyd yn ta. Di siaros 2 litres, e? Mae'n 3 oes. Ti'n gallu llafel a dyncio ar yr un pryd? Wel, awn ni gyntaf dri ni hon, ia. Iawn. Outstanding, mate. Yes! Outstanding. O, ti'n meddwl, cael efo'r meo, ia? Ti'n be, mae'r devil blawd yna, mae'n gwneud crunchy coating, ond ti'n be, mae'r sweetbread hyn mor creamy. Mae o mwy agos at chicken nuggets na beth o lam. A mae'r devil's blawd ma'n ffantastig hefyd, ia, digon o geicro. Rocs, ti sy'n? Boom! Mae'n wir i neis i rannu fo rocs, sorry, Chris. Yes! Yo! Hey, how are you? How Welcome are to you? Grace. I'm da iawn. Good. Can Welcome I to have- New York. The 3 special. Okay, how do you like your hot dog? We have toppings here. Yeah, 1 with mustard, One mustard 1 with mustard, ketchup and onions, and one mustard, ketchup and onion, and 1 with relish. and one with relish. And a papaya drink. And papaya too. Grace papaya, bro. Wow, that was quick. Beautiful, beautiful. How much? 1083. Diolch you. Oh, the hot dog ginger. Be, gei di well? No, keep the change, my friend. Keep the change. Let's go. Yes. Hot dog cyntaf fi yn New York. A recommendation Rachel, Frank Paen, efo mwstad. Mwstad a ionyn, dim bach o relish. Dwi'n bod yn disgwyl am y moment yma erioed. Mae bob un ffilm dwi'n weld yn New York. Bod trefo hot dog yn ni. So, amdani. Frank, 100% beef, mwstad. New York, cael ei hustle a bysl yn ymlaen. Iawn, met? Rwyl o fo. Rhaid fel sweet gordia, da. O. A ta beth dwi'n clywed pobl yn dweud, mae New Yorkers bod tro'n blin, mae pawb yn buzzing, pawb yn lyflu. Anhygoel, bendigedig, be gei di well? Oh, beautiful experience. Very special, my first New York hot dog. So great. And I'm so happy I came here. I'm so happy to be here first. Yep. Efo'r sausages sexy yn y bag, nôl a fi gwcio yn y fflat. Dwi am smocio hein ar y barbecue efo pren ceirios i roi lliw coch cool iddyn nhw. Tan y mood, baby. Ac efo blasa mor anarferol yn y sausages ma, dwi wedi nôl toppings cool o'r siop oriental rownd gornal. So dwi'n dod fewn i'r gegin i hitio'r hot dogs ma efo toppings next level. Ali, beth yn ei fi fa ma. Dwi'n mynd am surf and turf vibe. Dwi'n fi dehydrated shrimp fa ma a ti'n ffrio heina off. Umami bomb, crunch, boom. Cadwyn Cymreig, lyn bach o cennin. Torri nhw fewn i strips. Ffrio heina'n crispy. A fa ma, dwi'n fi bonito flakes, tuna flakes, cael ei fermentio a smocio. As da chi roed i trio hein, da chi'n methu allan iawn, mae'n stunning. Rwy'n un corfod a'i dislifio nhw, mae'n fatha rhyw delicate cross rhwng anchovy a'r bacon fries crisps na, chdi cael yn y pub back in the day. Ond i cychwyn, anchovy meo bach. Fewn efo 2 melynwy. Dim bach o mwstad American. A anchovies. Hand blender. A just slow bach efo'r olew. A na chdi, anchovy meo, efo American mustard. Dwi'n ffrio'r shrimp off efo past chili am fwy o gic a ffrio'r cennin hefyd. Ar ôl munud bach, mae'r shrimp a'r cennin ma di mynd yn mega crispy. Iawn ta, mae'r sausages ma di bod yn smocio'n braf am ryw hanner awr. A hynna pam dwi yn lyfio smocio sausages fi. Yli lliw ar hynna.
Amser i fildio'r ci poeth next level ma, a mae'r sausage i bun reisio yn berffaith. Mlaen efo'r mayo mwstad anchovy, a dwi'n lyfio sos coch ar hotdog fi. Y shrimp chili crispy, mymryn o parsley, y cennin crispy, a'r bonito tuna flakes. A na chdi, flame baster steak Gillian Hall, special di smocio ar y to, efo bob fath o fusion. Waw, dwi'n dweud mor prawd am hotdog. Iawn ta, na i stopio admairio work of art fi a smasho i. So ddim ffordd, so ddim yn mysu. Waw. Dwi rioed ma mor buzzing am sausage. Mae mor juicy, mae'n explodio'n lle chdi no ti'n brathu hwn i'r croen. Mae'r smokiness yn hitio chdi. Mae'r anchovy mayo of American mustard, stunning. It's all crunch ar ôl crunch, ti'n mynd ar rhyw texture a flavour roller coaster mewn un brathiad. Steak Gillian Hall, big love. Sausage master. Oh, good dinner. Oh my goodness. Yes, thank you so much. Wow. Mae'r amser di cyrraedd. Mae'n teimlo'n bechod i stacio fo fyny a bita fo. Dwi'n gwybod, mae'n reit lws dydi. Mae'n rhywbeth eitha sy'n artistic am y holl beth. Mae'n fatha darn o pop art. Mae hwnna'n pop art. Ond ta be? OK, so wyt ti am roed y tomato arno fo? Sut wyt ti'n mynd i wneud hyn wan? Bob dim arno fo. Ti'n roed e gyd arno fo? Pickles ar, ti'n licio pickle ar dy burger? Oh my god, dwi'n licio pickles ar y burger. Waw. Dos ti'n gynta? Iawn. Iechyd da. Iechyd da. OK. Patty syml, crust nice, juicy, bacon, tomato perffaith. Dwi'n meddwl dyna'r peth, mae'n syml dydi. Mae'n syml. Does am herbs yn y burger. So mae'n genius yn y simplicity nys. Ond dwi'n deitha chdi, y bacon di'r trick. Mae'n rhywbeth am y bacon yma does. Mae'n bach yn felys. Mae'n bach o maple yna fo. So be, dwi'n chwaen, dwi'n nôl mewn i'w 50 years with Harold Dahl yma. Fydd Oedd mae'n y siwr. burger yn i'r beth. Oedd yna spaceships yn fflio rhywbeth. Iawn ta, amser am twist ar y New York classic chopped cheese. Dwi'n ffansio cyfuno pizza efo chopped cheese a neud calzone. Yeah. Des i gwpl o patties wagwd yn sibs ac ar ôl ffrio'n off efo chydig o halan, amser am chop. Wan, mewn efo'r caws. Dwi'n mynd am provolone i ddoddi'n dda, slices o gaws American rhad i'ch gwy a lyflu, a cheddar am flas hallt. Joch o Worcestershire sauce a nôl ar y gres i doddi. O, ma' hwnna'n edrych dda hwnna. Dwi'n didlis efo mymryn o stock beef a gadael efo oeri chydig bach cyn creu'r calzone. Gynnau does pizza fresh ges i o siop, just stretchai allan, mewn efo digon o'r beef a'r caws, chydig bach o tomatos tin a mwy o gaws. Cau'r calzone fyny, a na chdi, ia. Iawn. Boom. Oce, sydyn fyny drisio fan, chos feith hwn sticio iawn. Tar Annie, let's go. Boom. Mae hwn yn mynd i cwcio yn really sydyn iawn, so cadw llygad ar efo. O, yes. A hynna, ti'n chwilio am, ti eisiau'r leopard spot na yn sy'n da bod y dod i fermentio'n dda. Mae'r tân yn boeth. Ti isio spotia llewpart. A mae yna. Calzone yr ogyn yn y glaw. Fewn o fi. Iawn ta. Sleisio fewn iddi. O. Yes, hwnnw dod allan o dda. Alir o. Iawn ta. A ta be, un o'r pethau gorau fi am calzone ydy'r pocad naturiol ma ti dal o fama. So, fewn efo'r hot sauce, sauce y burger, fewn efo pickles, fewn efo ionyn.
Mae'n blasu mor fydur, ia, ond mor iawn. Sal y burger na, ia. Hwna di starad y sio o wadw, di crasu, mae hwnna'n dod trwad hynna pan ti'n mynd to the limit. Pan ti'n ffrio fo, to. Mae'r pickles a ionyn na, boom, ti'n anna nhw efo'r fatty beef, a na lot o fat. A mae siŵr yna lot o fat yn y caws hefyd, so dwi'n recomendio hwnna'r diet.